Ompung. Idia do salakna anggo tahuon ti, Ompung? Salahmu da, Pung, da. Salak do ningku. Salak. Olo. Isi idok di bandara ni ke malak jadi, Pung, da. Piga, piga? Dua. Dua. Olo. Hei! Hei! Oh, dengar! Hei! Ari kerjami! Manajak! Najak mana mai hotang i? Na sihotang au da, Siregar do au. Inda mai hotang! Sihotang dia do? Mai hotang! Na da utangku da dia da. Ah! Mai hotang lima utang! Mai hotang! Ise do sihotang nia? Ise da ngao, na tanda da. Mai hotang! Suka ita potang mari, dodo inda. Pe umbahen utangki. Alai, apa kau pabayon? Mambuat hotang. Tubuatan do sihotang, ise do? Ala, inda i, mambuat hotang. Hotang tu raya ni. Mambuat hotang. Pe umbahen utangki. Inda utang, hotang. Na sihotang margaku da. Mambuat kotak hita, sudok pada busi ni ata, sigaret. Hotang tu Luk Raya, Luk Raya mambuat hotang, hotang mari. Na ngayakku be muruk raya nia ise, ah, dulu mau ada nia. Nengkel ma ho. Inda muruk raya, mai hotang inda muruk raya. Na nengkel ma bayon. Kata tu Luk Raya mambuat hotang. Ayo. Na do utangku dia be da. Da, da, tangan ini kena tangan iku. Na do tahu, na menungamu bona pincang on. Inda, ngana tu kehai. Kehai mamu. Olo. Dok pupu dok ko adong utangku dia. Kaya tinggal kono na nengkel mai ngol kita kita. Datar do. Datar, kita kita kita. Masa unon. Nda kita da boleh. Apa bang apa lah? Olo, na rono ope si dolo.